Yeah. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, скарб ласк невычарпальны. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая панад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безгаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць, сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амінь. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душу чысты церпячыя і заканаючыя. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Таксама даручаем просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыя сённяшняга дня была маліцца ў патрэбах будаўніцтва санктуарыя за падрадчыкаў, за ксяндзоў Яна, Аляксандра, за Генадзія, за нас прысутнічаючых, за нашых дзяцей, за парафію, за Беларусію нашу. Дзённіка святой сястры Фаустыны. Стары год я заканчваю цярпеннем і Новы год распачынаю таксама цярпеннем. За 2 дні да Новага году я павінна была легчы ў ложак. Адчувала сябе вельмі дрэнна. Мяне азбаўляў моцны кашаль. І прытым вельмі змучылі пастаянная боль у жываце і млоснасць. Хоць я не магла ісці на супольныя набажэнствы, аднак у духу я ядналася з усёю кангрэгацыяй. Калі ў 11 гадзін вечара сёстры усталі, каб чуваць і сустрэць Новы год, я ад самага змяркання ажно да 12 гадзіны мучылася ад болю. Я далучала свае цярпенні да малітваў сясцёр, якія чувалі ў капліцы і ўміласціўлялі Бога за знявагі, учынёныя грэшнікамі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр, быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, сышоў на неба, сядзіць праваруч Айца Бога Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць, наймілейшага Сына Твайго, Пана наша Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Святая сястра Фаўстына, маліся за нас. Святы Ян Павел II, маліся за нас. Святы Айцец Піо, маліся за нас. Святая Маці Тэрэза з Калькуты, маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, маліся за нас. Літанія да Божай міласэрнасці. Кір'е элейсон. Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая і бязмежная годнасць Стварыцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая і найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая і неспасцігальная любоў Асвяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая і незразумелая таямніца Святой Тройцы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая праяўленне найвялікшай моцы Пана, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў стварэнні Духаў Нябесных, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлёным, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спрыміць з ранаў Хрыстовых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў выяўленні таямніцаў Божых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў станаўленні паўсюднага Касцёла, Давяраем Табе. Міласэрны Божа, у стаўленні святых сакрамэнтаў. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, у сакрамэнце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, у сакрамэнце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, у пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, у навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, у свячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, у дасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, гаспадарожнічы ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, што пярэчвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, прахалода і палёгка душам чальцоў. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрны Божа, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой Імшы, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасцю адпускаеш грахі нашы, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляю. Бо Ты сама міласэрнасць, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага.